إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Halaman 17, kita ulangi sedikit lah. فصل: من انتقض وضوءه حرم عليه أربعة أشياء: الصلاة والطواف ومسح المصحف وحمله. Artinya, barang siapa yang batal wudunya, maka haram baginya melakukan empat perkara. Nah, jadi di dalam kitab Safinatun Najah ini, haram bagi urang yang kada baudu itu hanya empat. Namun di dalam kitab-kitab nang ganal itu lebih lagi. Nang pertama, sembahyang. Ya kalo, haram bagi urang yang batal wudunya sembahyang. Ini sudah kita jelasakan pada minggu yang telah lalu. Yang kedua, haram bagi urang yang batal wudunya yaitu tawaf. Ya kah? Kemudian yang ketiga, haram bagi urang yang batal wudu itu memegang atau menyentuh mushaf Quran. Kada bulih bila kita itu kada baudu menjapai Al-Quran. Nah, kemudian semalam, apabila ada di papan tulis Al-Quran tuh, walaupun hanya satu ayat, kita belajaran tuh nah, kaya di sekolahan tuh ya kalo, walaupun hanya satu ayat, kada bulih kita menjapai papan tulis itu tadi. Kecuali papan tulis tadi dikawani, disertai dengan tulisan-tulisan nang lain. Misalnya semalam tulis ai situ di papan tulis itu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" kah. Tulis salawat kah, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad" kah. Di papan tulis di situ tulisi, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar" kah. Nah, jadi waktu kita malajari murid tadi, waktu di papan tulis misalnya malajari ilmu tajwid, masalah qalqalah misalnya ya kalo, "Qul huwallahu ahad." Kan, Quran kalo dah. Tapi inya sudah tercampur tadi lawan salawat, sudah tercampur lawan tasbih, sudah tercampur lawan assalamualaikum tadi, maka walaupun batal wudu kada papa lagi kita menjapai papan tulis tadi. Nah, nang kaya itu jua, urang nang batal wudu haram jua membawa Al-Quran. Membawanya nitu nah. Tapi semalam apabila kita membawa Al-Quran, baudu dahulu. Imbah itu Quran tadi kita andak ke dalam tas. Tetapi di dalam tas tadi kita andaki macam-macam di situ. Sapu tangan kah, kupiah kah. Jangan sampai Quran ja nang kita bawa, harus ada disertai dengan benda-benda nang lain. Jadi bila kita batal di tangah jalan, kada papa. Sebab kita membawa Quran di dalam tas tadi dikawani, disertai dengan barang-barang nang lain. Nah, itu caranya tuh. Kemudian lagi haram bagi urang yang batal wudu itu di kitab nang lain yaitu sujud syukur. Nah, ya kah? Nah, jadi apabila kita handak melaksanakan sujud syukur, maka wajib itu hukumnya baudu. Kada bulih sujud syukur tadi kada baudu. Misalnya lawas banar, lawas banar sudah kawin. Kadada jua lagi masih diberi keturunan. Sakali 10 tahun hanyar diberi Allah keturunan. Kemudian lalu ai inya sujud syukur. Nah, itu disuruh sujud syukur kaitu. Tapi sujud syukurnya tadi harus dalam keadaan baudu. Amunnya sujud syukurnya kada baudu, maka hukumnya haram tu. Nah, apalagi ya contohnya, misalnya lagi kada naik kelas, pambabal banar di sekolahan. 2 tahun sudah inya aja nang kada naik. Pas nang ketiga tahun, lalu ai dinaikakan guru. Jar guru, mauk jua ning ini, mun aku tarus nang maurus ning ini, baik dinaikakan aja. Lalu dinaikakan di tahun nang ketiga. Lalu ai sujud syukur ta. Sujud syukur, tapi wajib baudu. Atau misalnya dapat rajaki nang ganal, diunjuki urang umroh gratis kah? Han, ya kalo. Sebab biaya umroh wahini kada sedikit. Tang ditulakakan urang umroh ha, nah sujud syukur jua to. Ya kah? Itu rajaki nang ganal jua ngarannya. Atau badatang diterima urang. Nah, ya kah, handak kawin nih. Imbah badatang tadi diterima urang, nah, maka itu disuruh jua kita sujud syukur jua. Ya, ada kisah guru lah, ulama kita di Banjar sini nah. Jar sidin, ada urang kisah nih. Lulusan di pondok pesantren, lulusan badua urangnya, si A lawan nang si B. Lalu imbah lulus di pondok pesantren tadi, lalu dipinta urang jadi kaum, sekalian jadi imam di situ. Nah, nang badua tadi, nang ngaran urang lulusan di pondok, ya kalo. Jadi ujar nang si A, "Eh, si B, aku ni ada pang handak minta tolong lawan ikam ni nah. Minta tolong." Ujar nang si B, "Ikam tu handak minta tolong apa? Artinya apa haja aku tolongi. Sebab kita ni sekolah taimbai. Kita ni sudah sarantang saruntung. Ya kah? Imbah itu pulang jadi kaum, jadi imam badua kita di masigit sini. Artinya, mun ikam handak manyuruh aku apa haja, siap aku melaksanakan. Tangah hari nang panas ni kah, ikam suruh aku ka pasar, aku laksanakan jua. Nang ngaran kita ni bakawan samuak saliur sudah." Jadi ujar si B, "Kada manyuruh nang itu pang aku. Nang handak kusuruh ni ikam tolong sampaiakan, aku ni handak badatang lawan anak Pa Haji nang bos batu bara tu nah, nang paling bungsu, nang paling bungas tuh." Jadi ujar si B, "Bah, kada usah gin kawan ai. Ih, kada usah. Artinya kita ini sadar diri ja. Ih, gawian kita jadi kaum siapa ada upahnya di sini. Eh, kada usah gin. Artinya mun aku mendatangi ke situ sama pambakal ai, jar urang bahari merumpak jukung lawan tongkang. Artinya begarak lah. Kada begarak." Jadi ujar si B, "Bah, hampir 99% dah ikam ni ditolak. Kada usah gin, cari nang lain aja." Tapi nang si A tadi masih kancang hati. 99% ya yakin ditolak, tapi ujar si A masih ada kalo 1%. 1% masih ada lagi. Artinya kita tuh disuruh apa tuh bahasa gaul, bahasa anunya tuh, Buya? Optimis kah? No, harus ada optimis. Pon? Oh, percaya diri jar sidin. Percaya diri. Ayu ai nang ngaran kawan lah menyuruh lalu datang ke rumah Pak Haji kisahnya tadi. Handak bedatang tadi. Assalamualaikum Pak Haji. Urang bos, bos sugih, urang miliaran duit triliunan, bos batu bara. Jar Pak Haji, napa ikam datang ke sini? Handak apa? Ada mikrofon kah nang rusak? Ada hambal kah nang rusak? Atau apakah lampu kah ada nang pagat? Kada Pak Haji ai. Ulun datang ka rumah pian ini, pian jangan takajut. Nih ulun bapadah badulu ja lah, ulun ni hanya manyampaiakan aja nah lah. Pian jangan sarik wan ulun dahulu. Ulun ni hanya sekadar manyampaiakan. Ujar Pak Haji nang sugih tadi, apa garang nang handak ikam sampaiakan? Pian tahulah ada kalo kawan ulun, nang kawan ulun kaum jua. Ih, seperjuangan ulun tuh. Inya tuh Pak Haji ai handak badatang. Jadi jar Pak Haji, bagus ai. Inya tuh umurnya cukup jua sudah. Sekolah di pondok tamat jua. Kada jadi masalah. Bagus ai mun inya handak, apa, handak badatang nih. Cuma masalahnya kaya ini Pak Haji lah. Masalahnya kaya ini nah, jar nang kawan si A tadi. Pian jangan sakarik, jangan takajut, ulun menyampaiakan aja. Masalahnya ni badatang ni handak lawan anak pian. Nang paling bungsu, nang paling bungas ning itu nah. Oh, itu kah jar Pak Haji. Tadiam ai Pak Haji nih. Tapi jar Pak Haji, ikam tahu ja kalo lah. Ujar mamadahi nih lawan nang kawan nang mendatangakan tadi. Aku ni urang sugih, bos pulang. Imbah tu biisi anak, aku barataan sugih sabarataan. Biisi minantu sugih-sugih barataan. Nah, jar nang kawan nang B tadi, makanya Pak Haji, ulun ni hanya manyampaiakan aja nah. Pian jangan takajut, jangan menyalahkan ulun. Tapi ujar Pak Haji, amun aku pikir-pikir lah, sugih aku nah. Sugihnya aku nih ada jua biisi kakurangan sakalinya. Ada jua kakurangan. Jadi ujar si B, nangapa kakurangan pian, Ji? Duit banyak, harta banyak. Anu pang jar Pak Haji, di rumah ni nah, rumahku ni kaya istana, hasilnya ganal pada masigit. Urang bos batu bara ya kalo. Anu, ada pang biisi kakurangan jar Pak Haji, bilanya sambahyang di rumah ni nah, pada-padanya sorong-sorongan ja, kada beimaman, kada beimaman. Nah, di situ tuh kakurangan aku. Amun nang kaya itu jar Pak Haji, padahakan ha lawan kawan ikam nang si A tadi. Artinya ditarima lamaran. Takajut ai nang si B tadi. Wah jar, bungul banar, cak tahu udah nang badatang, cak tahu ditarima nih. Cak tahu aku jarnya. Lalu mahabu ya lawan Pak Haji. Inya tu Ji aja. Waktu di sekolah miskin banar. SPP aja kada tapi bayar jua. Kada papa, kada jadi masalah jar Pak Haji. Biar miskin kena unda nang memodali. Unda unjuki 3 miliar, sugih am dah inya. Tapi inya Pak Haji aja waktu di sekolahan tuh guring aja, inya kada pintar sekolah. Pintar ulun Ji aja. Nang si B tadi mahabui. Kada jadi masalah jar Pak Haji, nang penting baik akhlak, mau sembahyang lima waktu di sini. Jadi imam, iya am sudah. Bah, iya am jar nang B ni, caka tahu aku nang badatang. Lalu datang ke masigit nih, jadi kaum am jadi imam di situ. Pina lama gulu datang nang si B tadi. Jadi ujar si A, kenapa jadi pina lama gulu nih? Artinya kada papa. Aku nih soal diterima kah kada kah jar si A, itu sudah aku hakuni sudah. Aku sadar aja siapa diriku nih. Jadi ujar si B kada marganya nang itu pang, lamah nih. Artinya sekalinya ikam diterima oleh Pak Haji. Wah, iya kah? Cuma syaratnya ada pang, ujar si B. Syaratnya napa? Ikam ja di rumah situ kena harus jadi imam lima waktu. Bah, jar si A nang itu, kecil banar nang itu. Itu gawianku hari-hari sudah di pondokan nang itu. Jadi sembahyang lima waktu jadi imam itu, bah, kada apa-apa. Artinya persyaratan diterima, padahakan aja. Handak nang apa surahnya? Wah, orang surah di pondokan. Handak Alhakumut Takasur kah lawan Wal Asri? Handak Qul ya Qul huwallah kah? Atau Tabbat Yada aja kah? Itu aja pang nang hafal aja. Ayo minum dulu lah. Iya, adang lah banyak bekisah nih. Supaya kaya kada guringan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saya mimpi aja lah. Nah, jadi ayo aja persyaratan diterima, kada jadi masalah. Mun masalah sembahyang lima waktu tuh gawian hari-hari sudah. Nang ngaran sekolah di pondok. Nah, waktu itu jua sujud syukur, sujud syukur. Nah, ya kah? Nah, cuma semalam persyaratan urang nang sujud syukur itu ada syaratnya. Ada syaratnya. Nang pertama, betakbir. Menurut kita Imam Syafi'i ngini nah, betakbir dulu, Allahu Akbar. Yang kedua, menghadap kiblat. Kada sembarangan pang, ya kalo. Yang ketiga, dalam keadaan suci, sujud syukur tadi. Yang keempat, menutup aurat. Yang kelima, salam. Nah, jadi kada sembarangan sujud syukur tadi. Kalu ai kena imbah main bola, ya kah? Sujud syukur sekalinya. Anu, mentang-mentang tendangan bebas. Maka tendangan bebasnya nang 35 meter ngitu nah. Belum lagi nang apa? Kandang apa itu? Pagarnya ngitu. Sekalinya masuk tendangan pisang, tendangan pisang nang Roberto Carlos kah bahari, nang Brazil, nang awak halus ngitu tendangannya maut. Sekalinya masuk, langsung sujud syukur, kada boleh. Mun selawarnya handap, misalnya main bola misalnya nih, lintuhut kelihatan, menghadap kiblat kada, beudu kada, kada beudu. Tadi hanya bakamihnya tadi di tihang gawang, mana mungkin beudu ya kalo. Maka haram hukumnya sujud syukur, ya kah? Nah, jadi ada syaratnya. Nah, jadi sujud syukur itu ada syaratnya, kada sembarangan, nah, ya kah? Nang pertama tadi napa? Ya kah, takbir. Nang kedua menghadap kiblat. Yang ketiga beudu, nang keempat menutup aurat, yang kelima salam. Kada sembarangan sujud syukur nintu. Kita bisa melihat di TV lah, di TV tuh. Kai-kai lah, dapat duit sidin wong kaget kah? Banyak tuh, 15 juta kah berapa kah? Sekalinya kai tadi imbah dapat duit, langsung sidin ke langgar. Beudu sidin, imbah beudu tadi menutup aurat. Hanyar ai sidin sujud syukur. Oh, berarti kai ini alim nih. Kada sembarangan sujud syukur tuh sekalinya. Nah, jadi sujud syukur itu wajib jua dalam keadaan baudu. Kemudian lagi haram bagi urang nang kada baudu itu sujud sajadah. Nah, sujud sajadah. Jadi sujud sajadah itu boleh dilakukan di dalam langgar atau di masigit, boleh jua dilakukan di luar langgar atau di masigit, boleh aja jua. Misalnya ya kalo lah, urang nih subuh Jumahat membaca ini nih, aku subuh Jumahat nih. Ya kah? Nang وهم لا يستكبرون. Sujud syukur kalo, sujud sajadah nih. Nah, waktu sujud sajadah tadi, sekali ini inya di luar langgar situ nah. Mendangar urang sujud syukur, langsung diandaknya sepeda, diandaknya kendaraan, Langsung Allahu Akbar ja. Sah lah sujud sajadahnya? Sah haja. Ini wali berarti urang nang ini. Sawat di tangah kartak sujud sajadahnya. Boleh haja di luar situ, walaupun dalam kada keadaan sembahyang tuh. Mun dalam keadaan sembahyang tuh sudah disuruh kita sujud syukur, apa, sujud sajadah tuh, ya kalo. Nah, cuma sujud syukur lawan sujud sajadah tadi itu wajib diniatakan. Waktu sujud syukur tadi nah baniat sujud syukur. Waktu kita sujud sajadah subuh Jumahat tuh, ya kah? Sujud sajadah kalo, wa hum la yastakbirun, jar imam. Nah, lalu ai kita sujud sajadah, maka baniat kita di situ sujud sajadah, sunat sujud sajadah. Nah, kaya itu tuh. Mbah pang bacaannya nang kaya apa ja sujud sajadah? Ya nang sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatih. Itu kalo bacaannya kalo lah. Sambil baniat sujud sajadah. Kada hafal pang kaya apa ja. Sudah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali. Nah, sama haja jua. Mbah kada hafal, handak ai bacaannya kada hafal, nah kada papa. Kemudian terusan lagi, haram bagi urang nang batal wudu, yaitu khutbah Jumat, karena sekalian itu seperti sembahyang jua. Nah, jadi bilanya khotib, khotib ni lah pangantutan, nah kada usah jadi khotib hari Jumahat. Sebab apabila si khotib tadi takantut haratan khutbah Jumat, maka wajib maulangi Jumatnya tadi. Kada bulih badiam-diam aja si khotib tadi, bilanya takantut badiam-diam ja, habis am kada sah kena. Jadi bilanya si khotib, khotib Jumat nih, pangantutan kada usah gin disuruh urang. Sumat takantut kena kada sah khutbahnya. Nah, jadi waktu si khotib di waktu hari Jumat itu tuh wajib inya dalam keadaan baudu waktu mengkhutbah tadi. Kemudian berlainan lawan khutbah hari raya Idul Fitri, khutbah hari raya Idul Adha, umpama si khotib tadi takantut, itu masih sah haja lagi. Karena itu khutbah sunat. Kalau Jumat itu kan khutbahnya khutbah wajib. Nah, wajib maulang bilanya khutbah Jumat. Tapi kalau khutbah hari raya Idul Fitri, khutbah hari raya Idul Adha, seandainya si khotib tadi takantut, khutbahnya khutbah sunat jua, maka sah haja. Terusakan aja. Nah, perlu tahu ja nih ya kah? Bubuhan khotib-khotib nih. Ini kita nih kadada khotibnya aja sini ya kalo. Nah, jadi berapa macam tuh nang diharamakan bagi urang nang batal wudu? Nang pertama semalam sembahyang, ya kalo. Baik itu sembahyang sunat, baik itu sembahyang wajib, baik itu sembahyang fardu kifayah. Yang kedua semalam haram bagi urang nang batal wudu apa? Tawaf. Yang ketiga semalam apa? Menyentuh Al-Quran. Yang keempat haram bagi urang yang kada baudu apa nih, maangkat Al-Quran. Kemudian lagi di antaranya haram bagi urang yang kada baudu sujud syukur. Wajib jua baudu. Kemudian lagi sujud sajadah, wajib jua baudu. Kemudian lagi khotib hari Jumat, bilanya batal wajib baudu dan wajib jua maulanginya. Kemudian kena terusnya lagi, teruskan lagi kena, wa yahrumu alal junubi sittatu asya'a. Demikian pula haram bagi urang yang berhadas besar, urang nang junub itu enam perkara. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم.